Radio Philippines Network, Radyo Honda, DZKI Iriga, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Sa tuyang tamang oras, 39 minutos makalampas alas 9 nin pagkaaga. Ang oras na yan atod sa indo ni Mr. Julio Victor Marlo Siguera, President, Siguera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Siguera Technological Colleges. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panagos na pag-asigura na ang pirang taon na tiwala sa kalidad kan mga materyales na mababakal sa Ngo & Sons, mantinido, pinagmarhay kan Ngo Brothers na daig na mag-arog sa iba na nagpapabakal ng mga substandard as in undersized na mga bakal, arog gan kabilya, angled bars, as in iba pa, kasigon sa mga eksperto, nakabarato ka man sa presyo, alagad dai asertado ang siring na mga materyales, as in posibleng magdulog pa ng diskwido kaya sa Ngo & Sons. Ang materyales mo, nakasunod sa Philippine Standards. Di kalidad, as in sigurado, nasa tamang standards. As in safe, ang sa imong pamilya, Ngo & Sons. Ang ngaran na matitiwalaan, poon kanto sa kungunyan. Pinapaisi sa gabos ng miyembros konsolidores kan Caso Recotres na igwa po kitang amnestiya sa interest para duman sa gabos ng long-time disconnected accounts. Taong 2012 pababa, 100% discount sa interest. Taong 2013 hanggang 2020, 70% discount sa interest. Taong 2021 hanggang 2022, 50% discount sa interest. Ang promo na ini madurar ninyo na April hanggang June 30, 2023 lamang, kaya ano pa ang hinahalat nindo? Bayaran ng gubos na bill para ma-avail ang mga nasabing discount. Para sa iba pang detalye, magbisita sa pinakaharaming Caso Recovery Office sa inyong lugar. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng Emluelier, Pera Padala. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Bicol Connection, mga follow-up kan mga issues na makonektar sa mga tao, asin ahensya kan gobyerno, relevanting informasyon sa likod kan mga bareta. Bicol Connection. Mga reports kan RPN patrols, entrevista, asin serbisyo publiko. Yan kabos ang tabayanan. Bicol Connection. Kada Lunes hasta Biyernes, alas 9:30 hasta alas 11 nin pagkaaga. Kaibahan si Joey Habana Lin. Bicol Connection. Bicol Connection. Mga tugang, Diyos marhay na aga po sa Indogabos. Sa pangaran po ni OIC Joey Lim, kita po ang magkakairibahan sa may importanteng pinaglalakaw. Ako po si Philip Serdana Barasana. Sa technical, si Cha Benaobra. Sa information, si Gualberto Don Cabrillas. Sa transmitter, si Engineer Abelindo na Toralio, na samuyang chief technician na sinman si Tony Matic Saison. Ngayon man si Apa, si Ma'am Kyle Riago Ligasyon. Happy Fiesta digdi sa Barangay San Nicolas sa siyudad Pucan, Iriga. Baga kapunek. Baka atyan lang iluwas suhanda. Dugay naman kaya sa iba mga yaon pa sa simbahan. Lalong-lalo na po itong mga igwang pinapabunyagan ngunya na pagkaaldaw.
Yan po sa Banwaan ka na bato. Basado ini sa mga nakaulay kong mga paratindan na tilapia dyan sa sentro ka na syudad nin Iriga ng mga taga-bato. Kaya ito ngaya, bako umanarog yan, ang Banwaanin bato ka na panahon ka na mga Bernaldez. Ngunyan nga, nangati na baga nga ito merkado publiko. Minsan nga, mayo nang naghahakot ka na mga basura. Tangani ngayon mga tindaming tilapia pigdidiko-dikuhan na kan ibang mga parabakal. Dahilan ta na sasahutan ngayon na maatian na tilapyang hali sa danaw kan bato. Ngunyan nga, pinapabayaan pa kan samuyang alkalde na si Mayor Junjun Sorilla ang merkado publiko. Garo ngayon na uos makana. Kan lokal na gobyerno kan Banwaanin bato. Kami nga dahil natatakot na magtaram nin arog kayan talaga ngayang naobserbaran mi. Kung ano ang kamugtakan ngunyan kan merkado publiko kan Banwaanin bato. Basado po ini sa mga paratindan nin tilapia na taga-bato digdi sa syudad kan Iriga. Pagho namin ngaya, marhay na magiging alkalde ni si Mayor Junjun Sorilla. Madalion niya, nagbagukan sa iyang ugali. Klase po kaya garo na i-influensyahan siya kan mga nakapalibot dyan sa iyang opisina. An mga parahinghing garo iba man ang gustong paluwason. Magin persa na ang treatment nindo sa mga taga-Banwaan kan bato. Dahil ka po Mayor Junjun Sorilla, pinaglalauman ka na mga taga-Banwaanin bato na mapapakarhay mo ang serbisyo para sa sainda. Alagad, anong nangyari? Dahil na nga ni ka mo palabilabinin na pamumuliti ka. Nasasakripisyo man sanaan mga taga-Banwaan kan bato. Tangani kan mga panahon, grabe so politika dyan. O niyan, binabalik na naman indo. Herak man kan mga taga-Banwaan ka na bato. Dapat isipon nindo ang kapakaanan kan mga Batueños na naglalaom na sindaan matatabangan nindo sa saindang mga pangangaipo, maitatauan na tol-tol na serbisyo para sa mga namamanwaan. Hindi ko na arog man kayan ang ginigibo nindo ay talagang dipisil. Ay na sa mga promesa nindo para sa mga taga-Banwaanin bato na kamo mataunin marhay na serbisyo para sa inda. Nagagampanan nindoan sa indong mga obligasyon. Hindi minsan ang nakararaot po kaya ang grabing pamumulitika kana ibang mga politiko digdi sa tuyang lugar. Baka uman dyan ang digdi sa Camarines Sur ang grabe ang politika maski dyan sa probinsya kan Albay, iuman.
Daiga yung risado ta pag-abot sa mga proyekto. Talagang itinatauman sa mga taga o sa mga taga probinsya kan Albay. Ang mga namamanuan ngunya naghahanap kung anong klase sa indang mga binutuhan na pinaglalauman nindang iyoan na makakaresolver kan kapag tiusan kay itong mga nawaranin trabaho, kay itong mga standby na iba mga hugakon man. Dapat mag-isip-isip po sa tuyang mga kababayan, lalong-lalo na ngunyan ta nagdadangadang na naman ang barangay election. Minsan ang barangay ginagamit man po kana darakulang politiko para sa indang pansadiring interes. Bako uman na pagserbi para sa indang mga nasasakupan. Okay, good morning pala sa UNEP High School Batch 87. Asin, kumusta man sa Batch 82 kan San Isidro Elementary School, Igdi po Siyudad kan Iriga. Sa maabot na Mayo 12, magkakaigwanin na 12 Grand Alumni Homecoming. 105th Foundation Anniversary na San Isidro Elementary School. Yan po inigigibuhon sa covered court na sinambit ng eskwelahan. Di man sa nagluwas na barata, pinapasiyasat na ni Senadora Amy Marcos in aid of legislation sa Senado ang subuot pandaraya sa pagpaparehistro kan mga botante para sa barangay Sinman Sangguniang Kabataan election sa maabot na Oktubre. Sambit pa man sa resolution na pinagplanchar ni Marcos ana sarong report kan nagtalikod na March 2022 kung sa'y na-discover kan COMELEC an 892,627 na mga double registrations para sa 2022 national as in man local elections. Pinagsiguro man kaidto ni COMELEC Commissioner George Erwin M. Garcia na kakasuhan ang mga double o multiple registrants asin pinipirit pa man ang good faith asin daiman bakong o bako man na magayon na depensa sa mga kaso sa eleksyon. Sinambit pa man sa resolution ang sarong insidente na nagsasangkot sa Barangay Carmona duman sa Makati City kung saan naglubo ang mga nakarehistrong botante sa 78%. Pangyayaring buhay. Sigon kay Marcos, Chairman kan Senate Committee on Electoral Reforms and People's Participation, kinakaipuhan ang tulos na pagserip kana presenting lay sa ibong kana Voters Registration Act of 1996 asinman ang mga importanteng parte kan Omnibus Election Code para madesisyonan asin masimbagan ang haloy ng mga isyong ini. Ano tangon yan sana? Ito pa man ang trabahong yan kan COMELEC, ano taday nalilinigan? Computerized na. Hindi ganoon nangyari po, computerized man ang kalukuhan.
Saka nagkapira ng mga eleksyon digdi po sa tuyang nasyon. An commission on election, pag ma-eleksyon sa naman permissible. Babayadan bagasinda kan gobyerno nasyonal may darakulang pundo. Nahiro sa naman sinda pag ma-eleksyon. May panahon na permisindang mga naka-estambay. Ano tadayan magkaralinig ang listahan kan Commission on Election. Sayang kan kwartang pinagbabayad sa endo. Nahali po sa buwis kan mga namamanwaan. Ito nga ni an muto kan Comelec ngaya voice of the people is the voice of God. Itong pinagsasabing Vox Populi Vox Dei. Kundi ngon yan, an ibang mga butante, an ibang mga kababayan niya, to anday naman kayan tubod. Kan kasabihan na yan, ta kung totoo ngayang an boses kan tao, an nasusunod, ano nga yata an pigpaparapahero an boses kan kwarta pag eleksyon. Okay, kumusta man sa mga parantabay niya to dyan po sa Merkado Publiko kan Syudad nin Iriga. Mga amigo ta, amiga ng mga paratindanin na bagas, paratindanin feeds, para tindanin karne, para tindanin sira. Ang karning orig pati kasyahan ang presyo. Nag-aabot na sa 320 pesos ang kada kilo kan laman. 300 itong may tulang. Kaya abangan pa pati ang mga pistahan ngunya nagtitipid man. Sa karni pa sana talagang manganganaan ka. Masunod kayan ang ihanda karni norte na sana. Bako ng karning urig. Ang aning makatipid-tipid. Kumusta man palan kay Attorney Nonoy Waperina na City Administrator ka na Syudad nin Iriga. Mayor Rex Oliva sin sa saindang mga pag-iriba dyan po sa City Hall ka na Syudad. Sa kuyang amigo si Mr. Ed Centillas dyan po sa Toro-Toro sa Merkado Publiko kan Iriga. Lilian Obero. And siyempre kay Madam Jen Vera. Pinag-uurulayan man palan ngunyan ka na Department of Public Works and Highways as in man Department of Education na nagkapirang mga programa dapit sa school building niyan isinagibong pag-uurulay kan nagtalikod na aldaw. Madali na naman po ang school opening. Hindi ngunyan closing muna. Gastusan na naman kan mga magurang da so iba mga magraradwar. Dahil pangananin gastos ta kon minsan kadakol pong mga nagtatarapo sa pag-eskwela.
nakatingga, standby. Morning man kay Vice Mayor Vic Ramos kana Banuanin Batu. Diyan sa Antipolo Old Nabo Camarines Sur ki retired Air Force Alex Celeste ki Grandi. Asin sa indang bilog na pamilya. And syempre ki Kagawad Lowiliano. Ki Municipal Councilor Manolo Oxiano Luzon. Mustaman ki dating Vice Governor Attorney Anoy Trinidad. And syempre ki dating Congressman Sal Fortuno. Si Ma'am Jo, si Vice Governor Sal Fortuno Jr. Kaki Ronnie Maestrado, ki pinsan Angelo de Villa. Pala na epektibo ang sistema kan city government sa pagpapautob kan chikiting ligtas vaccination activity na pinagtagama sa kada barangay dahilan sa mas nagdadakol ang mga aking pinapabakunahan kana sa indang mga magurang. Afera pa ini sa Bingyo ninda sa SMC Tinaga na oral daw man nindang pinagigibo. Kini ang nagluwas sa initial na assessment kan City Health Office puon kana puunan kan mga inian bakunahan sa mga umboy asin mga aki sa syudad laban sa polio asin tipdas. Igon man kay Magno Reyes, head kan barangay health workers asin nasa monitoring team kan chikiting ligtas vaccination activity. Nasambit niya na nagbalik na ang tiwala kan mga magurang sa bakuna. Lalo na ngunya na panahon in tag-init na dakulman ang posibleng hilang an pwedeng makuha kan mga kaakian kung maluya ang resistensya kan mga ini. Nagtutubod man sinda Reyes na dagos-dagos na magayo na datos na ini. Kasud man nagkapirang personahe man kan DOH Bicol ang nasa syudad kan Naga para i-monitor ang vaccination activity na ini. Nagkapirang mga barangay sa syudad. Ani ba tarakot magpabakuna ta kung magarumduman po kaya sa mga eskwelahan kahit to sa nagkapirang lugar rigdis sa tuyang nasyon. Kining bakuna sa tipdas may mga binawianin na buhay. Kaya nagkatarakot sa ibang mga magurang. Dapat siguraduhon man ka na Department of Health na talagang magiging ligtasan sa indang mga pigbakunahan. Ang kampanyang puinika na Departamento ka na Salud makakatabang man sa tuyang mga kababayan, mga kaakian na talagang sa pagbabagukan panahon. Usong-uso pati yan si Ipon abong niya ng mga panahon. Saro man ini sa pwedeng makaresolver man sa mga maluyan resistensya ng mga kaakian niya to. Kundi number 1 na kakaresolver ang pagkakan. Kung pagparabarakunahan yan, dahil man pagkakanunin tol-tol, ay
ay sayang kan mga bakuna. Wala po kitang 4 minutos makalampas na alas 10 na pagkaaga. Tapalan day pasang 200% na ako na kan mga magurang sa Banuan kan tigaon Camarines Sur na painjikan o painiksyonan utawanin measles, rubella, asinman, oral polio vaccine ana sa indang mga kaakian. Sigon ki Carl Norel Yago, no emergency medical technicians, registered nurse ka na tigaon rural health unit. Pero kaya sa pwedeng kalinturahon, takot pa man na nagkapirang magurang dahilan sa nangyaring bakunahan kay ito na yun ay po itong pigsasabi kong dingback siya. As in COVID vaccine, kaya man na iba aalangan padagos man na pinag-iinganyo kan mga health personnel as in pinapaaram na apera sa subok na panlaban o pag-iwas sa mga nasambit ng helang. Ligtas man ang mga ini as in mayong dapat na ikaadit ang mga magurang. Apera digdi na intindihan man as in dahil pinagpipirit kan mga health workers kung habukan mga magurang. Pero may iba man na sinda na mismo nagrarani tanganing matawanin bakuna na aki. Mientras na nasa 35% o 2,405 ng mga kaakian natawanin na measles, rubella, and oral polio vaccine sa sobra sa 5,000 na target ka na rural health unit. Kumusta man kay punong barangay Weden Salvadora, kay Franz Bardonado Onyedo, kay Mini Bagayawa, sa pamilya no asin Esplana, ipinsan na Tutoy Bristain dyan sa iyang turuturo sa barangay Santo Domingo digdi po sa siyudad kan Iriga. And syempre kay City Councilor Buboy Villanueva, saka ki Ma'am Impay. Ngunya ng mga panahon dapat maging simple sana ang buhay kan lambang saro. Kadakol po kan mga nagtitios ngunyan. Pero ini po si punong barangay Weden Salvadora, kadakol man siyang mga nagkakaharaman na proyekto dyan sa iyang barangay, sa barangay Santo Domingo digdi po sa siyudad kan Iriga. Malanganit ini pong pasiring sa Bukaw, igwana naman porsyon na tukal ang mga daga itong yaon sa shoulder para ipasimento kan sinambit ng punong barangay. Yata pala na ini pong nagluwas na 60 Dias na preventive suspension order halis sa opisina man ni Governor Luigi Villapuerte si Bato Mayor Junjun Sorilla Jr. basado sa rekomendasyon kan Sangguniang Panlalawigan an administrative case number 005-2023 kan nagtalikod pang Mayo 8 ngunya na taon. Paliwanag man ni Zorilla, nagugat ini sa pagpaparenta niya sa second floor kan market building sa rong bistadong department store na Mayo man subot less contract. Sigon sa alkalde, dahil man niya maaraman kung papaano nasabi ka na anom na miyembro ka na sangguniang bayan na Mayo
tulos na nakapagsumitir nin apilaan na kampukan alkalde sa Office of the President as in naresibi ini kasud sa nang Mayo 9 sa Section 1 kan Administrative Order number 22 series of 2011 tinawanin kinsing aldaw si Zorilla tanganing magsumiter kan Notice of Appeal kaya sigun sa opisyal na matinirman siya sa pwesto pangyayari. Kaya nagpa-presko na igwa ng suspension order. Kan mayo pang suspension order, dahil pa nagpapa-presko ining si Mayor Junjun Zorilla. Masakiton pating makaulay kan mga miyembros kan media. Hinda kung matabangan man siya kaini. Sa ginibong papreskon dapat magsunod kung anoan nasa lay dahil man siya basta papatawanin kastigo kung talagang mayo siyang ginibong pagbalga sa lay. Kaya dyan sa mga taga-Banwaan po ka na bato, halatunta na lang ang mga masunod pang kabanata dapit sa pag-suspending ini kay Mayor Junjun Zorilla. Ay dyan sa Banwaan ka na buhit talagang bukang bibigman ang issue dapit sa baliti tung dyan sa may atubangan kan munisipyo ka na Banwaanin buhi. Adakol pating mga netizen sa Banwaan ka na buhi ang nagkukontra. May mga nagpapakonsuelo na sana. Kung gusto ngayon ninda na paratugdok nin Coliseum, covered court, di pasiminto nang yaninda ang bilog na danaw ka na Banwaanin buhi. Ay pambihira pag-arog na po kayan. Kaya dapat magturol-tol ang mga opisyal digdi po sa probinsya nin Camarines Sur. Iyon magpaarog nin tamang proseso pag-abot sa pag-implementar ka na mga proyekto. Talagang bako umana pasil sana kung may mga maaapektaran arog ka na puunin kahoy na dapat proteheran. Haloy na po ang baliti 3 na yan dyan sa Banwaan ka na buhi. Hindi, siyempre may mga plano man ang lokal na gobyerno sa paagi ni Mayor Lacoste, kaya lang nasibol na kaisipan pinagtutuyaw na pati gusto sa ngayon bugtakanin kunya na naman dyan opisina, cultural center o Coliseum at igwa naman ngayang millennial center. May bugtak sa nga so pangaran kan nagkapirang mga politiko di sa probinsya nin Camarines Sur. Pambihira niya ako. Duman man po sa Banwaan ka na Lagunoy, hostisyaman ang kurahaw kan mga paryentes kan sarong grade 6 na babae. Matapos ining makuanggadan sa sityo Pagsimbugan, Mapid, Lagunoy, Camarines Sur. May tamaan ni na matarom na bagay ang 11 anyos na aki. Sa inisyal na impormasyon, sinabi man kan PNP, alas 12 nin pagkaudto, kasudma kan horing mahiling na buhay ang biktima. Alas 3 nin hapon ini kan mako sa may salog asin bandang alas 5 naman kan hapon nakaabot sa pulisya ang impormasyon. Nag-request naman ang Philippine National Police sa SOCO o ining Scene of the Crime Operatives asin man sa Health Office tanganing mapag-adalan ana bangkay ka na biktima. Magpapadagos ang sindang investigasyon sa responsable sa krimen. Mira.
Kaya sana ma-resolveran ang sinambit ng bagay ta herakman duman sa biktima. Mantang mga krimen na ini dapat magsimbag may kaginibuhan kan sinambit ng bagay. Abalang-abalaman ngunyan sa paghahandaan mga barangay official sa Kabusaw, Camarines Sur sa mangyayaring Fiesta Celebration sa maabot na Mayo 19 sagkod Mayo 20. Lunes pa sana sa masunod na semana iyoan may aktibidad na arog kan Kabusaw Trade Fair. Cooking competition may mangyari man na Miss Kabusaw 2023. Asin na pinagahalat na sana iyoan na street dancing competition. Sigun man ki Castillo, punong barangay Lourdes Esteban, dinamgit man nindaan na sambit ng mga programa na siguradong magtataonin kaugmahan sa indang mga bisita magin sa mga taga-Kabusaw. Sigun pa man sa opisyal, may series of meetings sindang ginigibo para sa paghahanda na kung saan panginginutan kan mga municipal councilor kan sinambit ng banwaan na nagkakapot kan komitiba. Gunman sa sainda obligado man ang gabos na magbali. Kaya problemado ang ibang mga barangay official kung saan makuanin pundo. Kabilang sa major events, iyon Fluvial Procession sa San Miguel Bay para sa patron kan Banwaan San Bernardino. Kulang tabang man ang kawaraan ni restriction sa COVID-19 kung kaya nagigibo man ang arog kayong darakulang pagtitiripon dagdag pang pahayag ni Esteban. Wana po kitang 16 minutos makalampas an alas 10 nin pagkaaga. Po kitang magpadagos ka na sa tuyang programa nagkakapira mo ng mga pagirumdom. Para sa bado nagka-bloom sa hamot, prumara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat-Ball, bagong kumaga-bloom. Charm Fat-Ball, damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, Iguaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamot. Charm Fat-Ball, bagong kumaga-bloom. Charm Fat-Ball, damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. sa Pride Bar Blue. Pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa Pride Antibac Detergent, malinig ang labada. Knock out ang bacteria. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, nakatang bakterya. Ang Pride Antibac, Iguaning germ knockout action. Kills 99.9% ng germs sa bado kan pamilya. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, nakatang bakterya. Pride Antibac Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. laban ng antivirus. I-shield mo. Shield that
Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield ko, pamilya'y protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Ang buhay ay masaya pag ang hugasin ay easy, lalo na sa masebong kaldero at kawali. Kaya mag-Smart Dishwashing Paste. Pang heavy-duty hugasin. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo at bakterya. Kaya ang Smart #1 Dishwashing Paste. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Star Wax, Star Wax, Wax. Star Wax, Star Wax, Wax. Always remember, sa paglinis, pakitawin ang sahig. Mrs. Star Wax, Star Wax, Wax. Kitang na to the max. Star Wax ang #1 floor wax. Ugwaning waterproof formula. Ulaan man ang tubig, balikin taban sa loob. Star Wax, Star Wax, Wax. Kitang na to the max, max, max. Star Wax Floor Wax. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. May diabetes ka, asin gusto mong proteheran ang sa imong mga mata sa mga komplikasyon? Nagsasapok ka kan mga problema sa mata, arugan eye strain o pagal na mata, impeksyon, gato, gatol, malanit o sensitibo sa ilaw? Kung iyo, pues, kaipuhan mo ang iBerry. Subukan ang pinakabagong iBerry Gold na may 10 mg na lutein at mas mura sa ibang brand. Ang iBerry Gold ay mabibili sa mga suking butika. Igwa ka din problema sa kidney na dulot kang diabetes? Gusto mong proteheranan sa imong kidneys na mas lalo pang madanyaran asin maging marhay pa ang funksyon kay ni? Mag-Kidney Care ka na! Ang Kidney Care, sarong natural food supplement na igwang manlain-lain na sangkap na minasuporta sa salud kan kidney. Ang Kidney Care, tatabangan ka para mamantinir na healthy ang kidney mo asin marhay ang funksyon kay ni. Daina pagparapaluyo na maapektuhan kan sa imong diabetes ang sa imong mga kidneys. Purbaran ang Kidney Care ngunyan. Pamilya padala, ML Kwarta padala. Mula sa M. Lulian, mabilis, madali, maaasahan. Kwartang pinaghirapan, pinag-ipunan. Sa M. Lulian, aking pinagkakaingatan. Padalang kinakailangan, labis na inaasahan. Mabilis makakarating sa paroronan. ML Kwarta padala, pamilya padala. Padalang galing sa puso. Para sa bado nagka-bloom sa hamot, pruba na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat Ball, bangong gumaga-bloom. Charm Fat Ball, damit ay may bangon sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Iguaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamot. Charm Fat Ball, bangong gumaga-bloom. Charm Fat Ball, damit ay may bangon sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. sa Pride Bar Blue. Pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS.
Sa Pride Antibac Detergent, malinig ang labada. Knock out ang bacteria. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, knockout ang bakterya. Ang Pride Antibac, igwaning germ knockout action. Kills 99.9% ng germs sa badog ang pamilya. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, knockout ang bakterya. Pride Antibac Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. laban ng pati virus. I-shield mo. Shield That Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Believe ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, I-shield mo. pamilya protektado. I-shield mo. Shield That Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Ang buhay ay masaya pag ang hugasin ay easy, lalo na sa masebong kaldero at kawali. Kaya mag-Smart Dishwashing Paste, pang heavy-duty hugasin. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing. May double tanggaling formula, tanggal galingan sebo at bakterya. Kaya ang Smart #1 Dishwashing Paste. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Star Wax, Star Wax, Wax. Star Wax, Star Wax, Wax. Always remember, sa paglinis, pakintabin ang sahig. Mrs. Star Wax, Wax. Kitang na to the max. Star Wax ang #1 floor wax. Ugwaning waterproof formula. Ulaan man ang tubig, balikin taban sa loob. Star Wax, Wax. Kitang na to the max, max, max. Star Wax Floor Wax, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Para sa kumpletong serbisyo, pag-abot sa printing as in electronics gadgets asin iba pa, uya ang Backspace Enterprise Large Format Printing. Makukuha sa Alisago Building, San Francisco, Nabwa, Camarines Sur. Ang Backspace Enterprise nag-ofresir nin mga minasunod na serbisyo arugan: tarpaulin printing, t-shirt printing, invitation card, product label, stickers, print and scan, PVC ID, lamination, e-loading, signal installation, CCTV installation, solar panel as in computer sales and services. Gabus yan sa Backspace Enterprise, Alisago Building, San Francisco, Nabwa, Camarines Sur. Owned and managed by Mr. and Mrs. Robert Lianza. Padagos po kita digdi sa tuyang programa. Uy, digdi palan sa probinsya nin Camarines Sur. May sarong taga-media na punong barangay ang Piglata. Piglata so mga pag-iriba. So pangrin nyo sa KBP. Na ibinabalik pati sa mga ID sa KBP mga expire na sigbuburo bulsa
Tapos igwaman pong sarong congressman saka sarong alkalde digdi sa probinsya nin Camarines Sur. An matabang nasubuot an pag-iiribahan ngunya ng mga panahon. Pero dahil nabinsido si congressman digdi sa iyang tinambudan na alkalde kan panahon. Ni po ang mga nagruluwas na impormasyon digdi sa probinsya kan Camarines Sur. Hey, good morning dyan sa Sagrada, Baaw, Camarines Sur. Si Madam Mabel Clemente. Dati po ining empleyado kan Caso Recotri. Si Tonit Baldo siya na duman sa Laguna. Duman na nagtuturo tinda. Alo, yang income digdi sa Sagrada Baaw. Mabublay nga negosyo. Awasain man ngunyan, garo pigbobublayan po ang mga paratinda. Mga paratinda nga ninin karnin digdi sa merkado publiko kan syudad kan Iriga. Pati ang mga paratinda nin tilapia ay nagbublay na bagang sir kading bakalan. Hindi naman ang mga paratinda ka na sana all nagsalang na nam bagodbod at apig aapod babakalan bagodbod na. Yan iba suruya bala man nga ka sa buhay mo kinaboy kang mabakalan na sana uli ka babaoy nga luso an masakit kayan kung anapod sana all mayo nang magbakal minsan pati subot an tindakan na mga yaon sa sana all kamahal. Tapos itong ibang sira na. Pero wala niya ako labas pala. Ngunyan kung ano na sa nabagaan naisipan kan sa tuyang mga kababayan. Sa hinugak naman maski pagtitinda. Igwa ng mga soundtrack. Sa ribok kan mga sana all dahil nalugod na dadangog itong mabakal na pigaapod na palansinda. Kaya ito nga ni dyan sa Banuan ka na Baaw nasuya subuot si Mayor Jeff Besenyo. Sabang riribok ang sana all. Mag-order daw ngayon na dahil pakaribok kan mga sana all na yan. Garumdumang ko so paratinda nin tilapia. Natagabanuan kan buhi na an sarong ayam binabalyo sa nanin sarong kilo. Tapos isinasa ko linalamos duman sa balding burbit-bit kan sa iyang motor. Ako terror man na para bakal ininin tilapia. Ngunyan pag nagaagi ay anggot ang mga ayam sigan barato. Ayaw na naman yan para tindanin na tilapyang ining piglalamos kami. Maray nga ni ngunyan ta dahil na bagay ito nagbabakal nin ayam. Kaya ito, grabe man ang nabibiktima ka itong ayam. Pati ang
tindang tilapia pigahaluanin tilapyang bato at buhi. Kundi ngunyan may mga kalukuhan naman pala nining mga para fish kids. Saan iba subot ng mga tilapia na haling Batangas ibinubuntog sa danaw kan buhi. Mga birang simana iha-harvest na. Sabihon na tilapyang buhi. Kaya pala nan mga kulor minsan uruag taon. Nangistom na kanibang tilapyang haling buhi. Ito pala nali ng Batangas. Nawara na so tilapyang buhi na marulong sian kolor kan kuskos. Kan nagkaigwaponin piskil. Sunod-sunod sa piskil dyan sa danaw kan buhi ay grabe man kalukuhan kan ibang mga may fish kids. Pero ngunyan, nakaka-recover na naman ang mga may fish kids dyan po sa Banuan Kanabuhi. Kumusta man ki punong barangay Welebong Nieva, ki Chairwoman Piuna Yago. Gapod punay dyan po sa Lourdes Buhi. Siyempre sa kuyang pinsan ki Manoy Larry Serdan dyan po sa barangay Tambo. Ini simple sa naman ang hanap buhay. Pagtitinda ng tilapia. Pero sa tilapia kaya mas siram man na luto nitong nagpupulok-pulok pa. Isa man duman sa ibang tilapia doroling na ang mata. Malungsi na. Dali naman ang piyesta dyan po sa Santa Ostina sa Banuan Kanabuhi sa maabot na Mayo 14. Ano man daw mga aktibidades ni punong barangay Salve Lebardo. Hiniman arestado na sarong security guard sa laog mismo kan sarong inn duman sa barangay Abella sa siyudad Canaga. Sa ikinasang buy-bust operation kasudmang alas 12:35 nin mag-umagahon kan mga tauhan kan PNP Naga dahil na nakapalagpa ang target na si Hermi Manaog y Ebareta. 31 anyos residente ka na Barangay Palestina sa Banuan ka na Pili digdi sa probinsya kan Camarines Sur. Nakompiskar man sa iya ang nasa 6,800 na kantidad ka na siya buasin mga drug paraphernalia. Nasa kustodiya naman kan mga otoridad ang suspect na mag-atubang ngunyan sa pagbalga sa Republic Act 9165. Matindi ay kasudma an salpukan ka na sarong trailer o ining trailer truck asin saro man na lulunadan sa Partikan Highway sa barangay San Isidro, Baaw, Camarines Sur. Entero bagang rerekmean na SUV.
ngunyan nakakamati pa man giraray ni na kawaranin kuryente ang nagkapirang parte kan Naga, Milaor, Minalabak, Pili asin digdi po sa probinsya kan Camarines Sur. Paliwanag man kan Caso Recodos daraman ini kan pagbaba kan supply kan National Grid Corporation of the Philippines o NGCP Luzon Grid. Ang namamatean ngunya nakawaranin kuryente sa mga nasambit ng lugar. Nagkaigwa naman in manual load dropping sa Naga Concepcion 69 kV line. Daraman kan red alert status, apektado man ang Naga San del Rosario substations. Sa abiso man kan NGCP, nag-abot sa 12.468 MW na pinakalangkaw na demand o pangaipo mientras naigwa man in 12.186 MW na available capacity. Yaon man ang abiso halit sa Caso Recodos. Sigun sa NGCP Luzon Grid on red alert details, red alert pon alauna nin pagkahapon hasta alas 4 nin pagkahapon, alas 6 nin pagkabanggi hasta alas 8 nin pagkahapon. Nasa yellow alert man alas 4 nin pagkahapon hasta alas 6 nin pagkahapon. Kung minsan po nakakamati kita nin mga emergency power interruption ilan sa pagluya ka na supply nin kuryente sa Luzon Grid. O ining National Grid Corporation of the Philippines. Ni dyan sa Banuan kan buhi dakulang isyo ining manunungod sa baliti. Ano daw kaya yan da pigpaparainitan ng baliti na yan? Samantalang kadakol po kan mga pwedeng gibuhon dyan sa Banuan ka na buhi. Apat yan magkaigwanin bagong merkado publiko. Magkaigwanin terminal na bago. Minsan may mga proyekto po na talagang abot sa implementasyon, may mga nadadanyaran. Hoy, kumusta man ki Aldren Altesa digdi po sa Barangay San Nicolas. Diyan man po sa San Isidro, digdi Ciudad Can Iriga, madali naman ang kapistahan sa maabot na Mayo 15. Kumusta kipunong barangay Gare Marinian Council?
Arestado man dahilan sa pag-aamok ang sarong personay kan Public Safety Office duman sa siyudad kan Naga. Nagbisto ning si Joey Jeremias E. Hernandez, 43 anyos kan Madrigal Village, Barangay Pakul kan naunang bita ng siyudad. Napag-araman ki Police Senior Master Sergeant Tobias Bungon an PIO kan NCPO. Karong sumbong ang nakaabot sa mga personay kan Police Station 4 napit sa ginigibong pagriribok kan suspetsado sa paginin pagbubomba sa silinyador kan motorsiklo kaini. Ay balasubas. Dalan tanganing magkaburulahaw ang mga pagtaraid sarong. Sigon sa report pinagasitar subuot kan saro sa mga pagtaraid sarong an enforcer dahilan sa pinagigibo kay ning ribok. Alagad inian napagbalingan kan sa iyang anggot kan suspetsado. Kung sa hindig di na pinaghamon nin iwal ang kataid sarong. Kay pasubot na kontento ang suspect asin pinagsugod pa man ini sarong. Asin dumana pinagararaot ang bintana kay ban ang glass door kan nasambit ng harong. Mientras na nagpaluwas naman inpayag si Executive Director Rinigumba na PSO Naga kapit sa pangyayari asin gusto man kaining paimbestigaran ang ginibo ni Jeremias. Kay man subot ninda kokonsintihon ang ginibo kan sa indang tauhan. Morning man palan ki SPO4 Pading Noki Nagrampa na chief ka na traffic division ka na Erga City PNP, and of course ki Police Lieutenant Colonel Christian Oida o Joseph Christian Oida. Siyempre sa mga amigo tang traffic enforcer sa paagi po ka na Civil Security Unit. Diyan sa barangay San Isidro, tambak na naman po ang basura. Kung saan pati so pinagabugta kanin na bawal mag-apunin basura kana barangay, rayaon man duman so basura. Ay napangyayaring buhay ni. Diyan sana yan sa Orinutan kan opisina kan Philippine Coconut Authority. Pinaglapag manin saksak kana bagong mapagmatang tendero an kapwa kay ni tendero sa siyudad kan Naga matapos na maalimpungatan dahilan sa ribok kaini. Sigon sa report kan Naga City PNP, nangyari ang insidente aga kan nagtalikod na aldaw sa barangay Igualdad Kunsain mientras na Toninong na nagtuturog sa kariton ang suspetsado na si Welmar Corpus, 41 anyos kan barangay San Felipe. Bigla na sa naining napagmata. Dahil sa ribok kan biktimang si Joseph Asignado, 58 anyos kan barangay Sabang. Dalan tanganing magdiklom ang paghiling kan suspetsado asin lapagon ininin patarom ang biktima. Nasa 11 pulgada man ang laba kang kutsilyo ka na suspetsado. Ay halaba. Pero palan horo halaba. Maswerte man na mayong sinapong anuman na lugad ang biktima na tulos man nakahagad nin tabang sa mga pulis na haranido man sa naunang bita ng lugar. Magatubang man ngunyan sa reklamong attempted homicide and nadakop na suspect.
Asa kaya magtinda sa nangani ka mo. At ang kulang na nga na nagbabakal, may halo pa nin torosok-tosokan, boronok-bonoan. Kumusta mambalan ki kagawad Chris Ablan dyan po sa San Jose, Suyan Baaw. And ki Manay Munching Maglapid sa gabos na pamilya o sa pamilya Maglapid. Dan man sa San Nicolas ki Christina Naiti Magtarayo Pahardo asin man ki Kati Sumayaw. Siyempre ki pading June Batan, ki Maring Rose dyan po sa Salvacion, asin man ki Miss Ana Provel asin sa iyang bilog na pamilya. Siyempre ki kagawad Ben Blanquera, kagawad Chiri Sapugay. Ano na dawan pinagigibo man dyan sa Sangguniang Bayan, kana Banwanin Baaw. Ay na lamang ba ako nakapasada dyan Nasungkit man ni Jiu Jitsu atlet Anne Ramirez ang ika-6 na bulawan na medalya kan Pilipinas matapos na manggana sa women's 57 kg Niwaza G competition sa 32nd Southeast Asian Games duman sa Cambodia kan nagtalikod na Sabado. Si Ramirez ang tubong Pamplona Camarines Sur nakakuanin na bulawan na medalya kan nagtalikod na Southeast Asian Games 2019 asin man 2022. Sigun ki San Isidro Ponong Barangay Dennis Tarosanan, sinabi kay ning bihera na sa nasambit ng banwaan ng atleta. Pero yaon man giraray ang mga magurang asin parientes na permi man subot na nagdadara ka na pangaran kan banwaan. Kan magkaigwanin selebrasyon sa pagpuli kay ni bako sa naman sa barangay kundi pinagbistukan local government unit kung magkakaigwana subot nin schedule sa pagpuli. Paghahandaan man ini ka na barangay bilang orgulyo sa pagpuli kan onra sa satuyang nasyon kan nasambit ng atleta. Ako kaya kaito kan mga panahon nagkawat man ako sa UNEP kan track and field. Takot sa mga kalaban ko nagdudurulagan. Paparalapag ko ayaw man akong kapot na sundang mga takot niya ako ining at maganan ako ta ako ka ito ay pagiraray nagpahunod sa kuyang kalaban ay pambira niya akong kawat pag nagkawat ka po ni track and field dyan po ang maluya-luya kang magdalagan sigurado sigan panlapag mo pirmi kang pigtatakutan kaya puon ka ito naraya na akong magpara kawat. Kumusta man balan ki Jen Mortega dyan po sa Banwaan kan bula sa Balaugan. Ki Margie Simata Ramos kan Pamukid San Fernando Camarines Sur.
Kaya na lamang kami nagkakahilingan kan amiga kong pulis. Si Madam Jonakien, ang pulis na mahilig magparahugot, pag-abot sa pagkamuot. Sabi ka itong aki ko, karamrag ngaya, daddy, ano ngayon, may nagbubudots na babaeng gurang. Yan po sa barangay San Juan. Baya isa na niya ako yan igin. Kadigdi po sa Erika, karon nagdadakol ang mga nagpaparabaray basay na may diferensya sa pag-iisip. Sa Roman na babae, ginigibo na bagang CR dyan sa sentro. Kahit nga ako garo, kinokompetensyaan mga artistang bold star ka ini. Sa Roman, sigan Dalagan, igwang sigan Parigos dyan sa Butawan. Sigan Lakaw. Di po sa Iriga na uso man ining mga pagpaparabaray basay ka ining mga may diferensya sa pag-iisip, pero duman sa saro na naman na aki na badyaw, sigan pangkiblit dan sa mga loading station. Sabi mga itong Muslim, di ngay kasali magparapul-upul, tama ngayang uyam, tangi kami itatao. Maray ko nga nito saro sa ng aki na babaeng badyaw. Andi pisil kung rinurungguan ka, tapos tawan mong piso anggot pa. Ang mga badyaw po kung ansarong lugar matuyo ninda, ay sigurado na lawgaw ang kinaban. Bueno, inabot na po kita ka na oras ka na sa tuyang pamamaaram. Nakaiba niya to sa lado technical si Chabe na obra. Sa information si Gualberto Dun Cabrillas. Tuman sa transmitter si Engineer Abelindon Toralion, sa mga chief technician na sinman si Tony Matic Saison. Dan sa luwas yaon man si Chingsi. Si Apa, si Ma'am Carria Golgasyon. Nan pinagbabasa abang hibog kan pahina. Pagpaparaadalan ang mga kaso. Ayo, bira mo. Mandali na yun si Ma'am Kyle maging abogada. Sa pangaran ni OIC SM Juwelim. Ako man po si Philip Barasena, nagpapadyos mabaluskan sa indong na sawang pag-antabay.